بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. المختصر، مختصر حملة أهل القرآن. Вайна дуьйцуш дара вай шайх Халид Сабтиса дастина долу. Яздинарг имам Аджури ву. Имам Аджурис боху, Дала къинхетам бойла цунах. ثم أقول боху. Цул хьалха: فمن كانت هذه أخلاقه انتفع به من يقرأ عليه, аьллачул тӀаьхьа ша боху цо, ثم أقول, цул тӀаьхьа боху ас: إنه ينبغي لمن كان يقرأ القرآن لله. Уьш баккъалла там ма бу боху цо. Къуръан Ӏамош верг АллахӀ дуьхьа, جلت عظمته, сийлахь веза волу. Цуьнгахь хила дезарг хӀун ду, цуьнгахь цо лело дезарг хӀун ду аьлча, أن يصون نفسه, цо шен дегӀ лардан деза, عن استقضاء الحوائج, шен хьашт кхочушдар дехаршех, ممن يقرأ عليه القرآن, шена хьалха Къуръан доьшуш болчаьргара. وألا يستخدمه, цо иза шен гӀуллакхе, шен хьашт кхочушдойтуш лело ца веза цо. ولا يكلفه حاجة يقوم فيها. Цунна хӀума тӀе, цхьа хьашт шен кхочушдан тӀедилла ца деза цо. وأختار له, ас хоржу цунна, إذا عرضت له حاجة, цхьа хьашт шен хиллехь, أن يكلفها, и хьашт шен кхочушдан тӀедиллар ду цо, لمن لا يقرأ عليه, шена Къуръан доьшуш воцуш верг вуй иза. Шена хьалха Къуръан доьшуш воцург, цунна тӀедиллар ду цо. وأحب له, суна деза цунна, أن يصون القرآن, цо лардар Къуръан, عن أن تقضى له به الحوائج. Шен хьашт Къуръан бахьана долуш кхочушдарех лардар. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха: فإن عرضت له حاجة, цхьа хьашт хиллехь цунна, سأل مولاه الكريم, шен лераме волчу Деле доьхур ду цо, قضاءها, и хьашт кхочушдар. فإذا ابتدأه أحد من إخوانه, нагахь санна и гӀуллакх, и хьашт кхочушдан волавеллехь, кхунна, кхун вежарех цхьаъ, من غير مسألة منه, кхо цуьнга дехна а доцуш, де аьлла а доцуш, فقضاها له, цо кхочушдахь иза, и хьашт, شكر الله, АллахӀан шукур дийр ду цо, шайхо, إذ صانه عن المسألة, АллахӀ ша ларвара и нахе и дехар дарех. АллахӀан шукур дийр ду цу дуьхьа. АллахӀа лар ма вина иза. Кхунга деха а ца доьхуьйтуш, АллахӀа цхьаъ валийна кхунна гӀуллакх кхочушдан. И шен кхочушдан, и валор бахьана долуш, АллахӀ валорна, АллахӀан шукур дийр ду цо. والتذلل لأهل الدنيا, иштта АллахӀ ша ларвара вахтарех дуьненан охӀлунах, дуьнен долу нах буй и. وإذ سهل الله له قضاءها, АллахӀа атта дина дела цунна и хьашт кхочушдар. ثم يشكر, цул тӀаьхьа шукур дийр ду цо, لمن أجري ذلك على يديه, иза АллахӀа дӀадахийтина верг шен куьйгашкахула. Иза АллахӀа, иза и кхочушдинарг варий, кху гӀуллакх хьаьжнарг варий, иза цунна шукур дийр ду цо. فإن هذا واجب عليه, важиб ду-кх цунна. Оцу стагана, оцу шен гӀуллакх дина волчунна шукур дар. Дуьххьара АллахӀан шукур дой, цул тӀаьхьа гӀуллакхна шукур дийр ду цо. Пайхамара хьадисехь ма-аллара: لا يشكر الله من لا يشكر الناس, нахана шукур деш волу. АллахӀан шукур дийр дац нахана шукур деш волчо. ТӀаккха нах хуьлу-кх иза. Шена цхьа хӀума дика дича, цунна ял АллахӀ ма ю, цунна хӀума дийца йиш ма дац бохуш цхьа ирча хилла болуш нах хуьлу. Дуьххьара АллахӀан шукур деш, шолгӀа хьуна хьайн гӀуллакх дина волчунна шукур дан деза, хьуна тӀаьхьа ду иза. فإن هذا واجب عليه, важиб ду иза. ХӀунда боху цо хьадис долу дела? Иштта бусалба вежарий иштта ирча хир долуш. Кхин дехар муха ду цхьамма ахь, иштта суна цхьа вукху деха, короче, ахь де дац, дац хьан ала, ял еш шорта нах бохург бохуш, иштта хуьлу. Иштта ирча хир мегар дац бусалба стагехь. Хьуна цхьамма гӀуллакх дина ахь цунна дехна доцуш. АллахӀна шукар дай дуьххьара, шолгӀа цу стагана шукар дан дезаш ву. لا يشكر الله من لا يشكر الناس, пайхамаран цигахь хьадис ду. Масала, Абу Бакр Сиддикъ, Дала гуш хуьлда иза. Цул тӀаьхьа боху имам Аджуррис: وقد رويت, ас далийна хьуна, فيما ذكرت, ас хьахийна долчу хенахь, хьахийначуха, أخبارا, дийцарш, تدل, хьо тӀенисвеш, гойтуш, على ما قلت, ас дийцина долчу. وأنا أذكرها, аса хьахдо уьш юха, ليزداد الناظر, совйийр волуш хьожуш верг, في كتابنا, хӀокху вай жайни чу, بصيرة, цуьнан кхетам совбер болуш, إن شاء الله. عن الحسن بن الربيع البوراني, Хьасан ибн РабиӀ Бураничуьнгара ду, قال, цо аьллера боху: كنت عند عبد الله بن إدريس. Со вара Ӏабдуллах ибн Идрис волчохь. Вай хьалха массо а хьахо ибн Идрис олий. Салаф шавх Ӏелам стаг, мухьаддис хир ву иза. И ву иза лечу хенахь, цуьнан зудчо гӀулч хӀоттийна хиллера. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн Идрис аьлла хиллера боху: сан ма гатде аьлла. ХӀунда ваьлла хьо? ХӀун са гатде хьо? ДӀо угал яц вай. Сони, аса меттехьа, 60 тысяч раз Къуръан чекх ма даьккхина ша аьлла. 60000 Къуръан чекхдаьккхина ша цигахь. Цо боху: فلما قمت, ша и Ӏабдуллах ибн Идрис волчохь вара ша аьлла, дуьйцу Хьасанца. فلما قمت, со хьалагӀаьттинчу хенахь, قال لي, цо элира шега боху ибн Идрис: سل عن سعر الأشنان. Хаттахьа аса ушнани мах хӀун бу, хаттахьа хьо дӀавоьдуш аьлла цо. Хьуна Къуръан деш дӀавоьдуш хьуна, рочахь хиъна Ӏийна дӀавоьдуш хилла Ӏилма Ӏамийна, Къуръан эцна, хьадис эцна. ДӀавоьдуш иштта ушнани мах хаттахьа. Ушнана иза цхьа буц юьхьа йолуш, цунах куьйгаш дуьллуш хилла цара, царна вай саби меттиг йолуш хилла цара. Цунах олу ушнана. Цо боху: نوع من النبات يستخدم في الغسل. Буц ю иза, куьйгаш дуьллуш лелош. Шайх Халид саб лаха таӀликъ чу иза. ТӀаккха, فلما مشيت, со дӀаволавелира боху Хьасанца ибн РабиӀас. ردني, со юхаверзира цо боху, собар делахь. وقال لي, соьга элира: لا تسأل, ма хатталахь. فإنك تكتب مني الحديث, хьо соьгара хьадис яздеш ма ву, аьлла. وأنا أكره أن أسأل, суна ца деза, ас хьан деха, من يسمع مني الحديث, соьгара хьадис ладугӀуш волчуьнгара. Хьаьжата цу цхьа а хьашта деха дезаш вац аьлла. Ца соьр ша боху. قال خلف بن تميم. Иштта Халаф ибн Тамимас элира боху: مات أبي, сан да веллера, وعليه دين, шен тӀехь декхар долуш. فأتيت حمزة الزيات, Хьамзат Зайят волчу веанера ша боху. Хьамза Зайят мила ву, къираат ю, 10 къираат ю, дуьххьара ворхӀ къираат ю, ворхӀ къариех цхьаъ ву иза. Куфехь хилла ву, юха Ӏелам стаг хилла ву иза. Цунах Зайят, Зайд даьтта ду, Зайят хӀунда аьлла цунах? Иза цо деш хилира Куфера, Куфе Зайд дахьаш хилла цо дохка. ГӀогар, кхечу Хьалван олуш меттиг. Ас Хьалвани, юха, Хьалванера, ас Хьалванера Куфе Зайд дахьаш хилла цо дохка, юха Куфера нехча яц, нехча веций, иза дӀа а вуьйдий, цигахь дӀаюхуш хилла цо. Иштта цундела массарна вайза хилла Зайят. Иштта Зайд духуш верг аьлла. Зайд лелош верг аьлла, цӀе йисна хилла цунах. Хьо хьаьжча, и Къуръан доьшург, и 10 къари ву, 10 къари. ХӀоранна шен цхьа болх бу-кх церан. Нахе тӀера хьан уьш салла сай Къуръан шаьш Ӏамадар, хьеха, дӀахьехадар, дӀахьехарехь. Церан шай-шай болх хилла. Оцу балхана цхьа дакъа луш. Цундела иштта Дауд пайхамар ма хилла, эчиг пхьар хилла кхин. Пхьар. Ши куьйга ца яьккхина шо ца юуш. Иштта ша боху хьаьжа Ӏелам лакхарнаш Ӏаттор цхьаъ. И хаза бейчух шуьга хӀу цхьаъ, и ву массо а цхьаъ болх хир бу кхунца. Аса къаьстина къуръаш. Цундела нах гӀарабойла, цхьа Ӏилма нах да беркат дина. Ахьа ша йолу хан Ӏилман хьехарча, ахьа цу тӀехь, ахьа АллахӀа хьайн тӀедиллинарг, ахьа кхочушдеш ца хилча, цо беркат кӀезиг хуьлу. Амма ахьа Ӏилман кӀезиге хилча, хьайн Дала тӀедиллина долу хӀума кхочушдеш, и хьайн дин Делан эхартахь Ӏамош хуьлу, цунах АллахӀ Ӏазза ва Джалла шорта беркат до. Иштта Хьамза Заят волчохь, цу волчу веанера ша боху. Шен. فسألته, ас цуьнга дехар дира боху, أن يكلم صاحب الدين. Шен и декхар дерг варий, сан веллачу ден дас дӀадала дезаш хилла волу декхар. Цуьнга вистхилахьара аьлла, أن يضع عن أبي من ديني شيئا. Ваха, жима декхар тӀера, сан ден тӀехь долу, веллачу сан ден тӀехь долу декхар жима охьадаккха аьлла. فقال لي حمزة, элира шен бац Хьамзас: ويحك, ма декъазло йолу, хӀун дуьйцу аьлла. إنه يقرأ علي القرآن. Ахь вуьйцург суна хьалха Къуръан доьшуш ма ву аьлла цо. Соьгара Къуръан хьалаоьцуш ма ву аьлла цо. وأنا أكره, со дезаш вац, أن أشرب من بيت من يقرأ علي القرآن الماء. Хи мала дезаш ма вац, суна Къуръан доьшург вуй суна хьалха, цунна волчуьра хи мала ма ца дезаш шена аьлла цо. Хи мала дезаш ма вац ша, нахьа дуьйцу. Иштта عن عبد الصمد بن يزيد, Ӏабдус-Самад ибн Язида, قال, цо аьлла хиллера: سمعت الفضيل بن عياض. Фудайл ибн Ӏияд олуш хезара шена, къинхетам бойла царах, царах, يقول: ينبغي, хила ма деза, لحامل القرآن, Къуръан шен дагахь лелош верг варий, ألا تكون له حاجة إلى أحد من الناس, цхьа а хьашт хила ма ца деза цунна нахехь, адамашех цхьаьнгге цхьа а хьашт хила ца деза цунна боху. إلى الخليفة فمن دونه, халифат хуьлийла, цул лахара хуьлийла, وينبغي, хила дезарг муха ду аьлча, أن تكون حوائج الخلق إليه, халкъийн хьашташ цуьнгахь, цуьнга хила деза аьлла. Нах хила беза кхунга хьашт, хӀара хьашт хила ца веза. Адамашка Къуръан дагахь хууш верг, Къуръан шен кийрахь лелош верг аьлла. قال عبد الرحمن بن شبل, Ӏабдуррахьман ибн Шиблис аьлла хилла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: اقرأوا القرآن ولا تغلوا فيه. Къуръан доьшийла аша, тӀех ма дуьйрийла шу. ТӀех ма дуьйрийла бохург ду, цхьа бу Ӏилманах, и Къуръан доьшучу хенахь, и чӀогӀа тажвид къаьхьа ларъян гӀерташ, и чӀогӀа массо а махраджера хьаладаккха гӀерташ, бат сеттуш, дӀасеттуш, къаьхьа лелар, иштта ду аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара Ӏилманах ву аьлла, и Къуръан доьшуш важиб долу хӀуманаш дарий, уьш Ӏаддитар. Постоянно Къуръан доьшуш ша бу важиб долу хӀуманаш Ӏаддитар, иза ду аьлла цхьаболчара. Да, иза хила йиш йолуш ду цигахь. ولا تجفوا عنه, дукха, ай, аша ледарло а ма йойла аьлла, дукха декъа ма хуьлийла шу Къуръанах аьлла, гена ма довлийла шу. И боху ледарло ма йойла боху, деша ца доьшуш, цу чохь боху ца деша ма хуьлийла шу боху. ولا تأكلوا به, оцу Къуръанца яа ма йойла аша, рицкъ ма дойла аша аьлла, олу аьлла цара. Боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا تأكلوا به бохург ду, иза, и Къуръан бахьана долуш, и рицкъ даккха агӀо и Къуръано хуьлуьйтийла аша бохург ду иза. ولا تستكثروا, сов ма дуьйла. Сов, ولا تستكثروا боху, эцу меттехь Ӏеламнаха цунна аьлла, цуьнан шархьангахь, сов ма дуьйлийла шу аьлча, хӀокху хӀуманна Ӏатф, ولا تأكلوا به ولا تستكثروا аьлла. Къуръанца рицкъ ма дуйла аш, ولا تستكثروا, сов ма дуьйлийла шу. Стовста бохург ду, تستكثروا من الدنيا бохург ду. Дуьне лохуш, дуьне рицкъаш лохуш, сов, дуьне рицкъ сов дала цхьа болх беш юхкуш цхьа лоху. И санна, и Къуръан Ӏамош, и лелош, важа лелош, шадерг рицкъ сов даккха, шу болх ма дийла бойла аш Къуръанца боху. ТӀаккха عن أبي هريرة, иштта Абу ХӀурайрата деана ду, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: من تعلم علما, нагахь санна цхьаммо Ӏилма Ӏамадахь, مما يبتغى به وجه الله, Делан дуьхьа Ӏамо дезаш долу Ӏилма цо Ӏамадахь, ولا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا. Цо иза Ӏама ца дахь, дуьненах, дуьненан хӀума бахьана долуш бен. Дуьненах цхьа хӀума шен кхачийта бен. Дуьне лохуш бен, цо ца Ӏама дахь, Делан дуьхьа Ӏама дезаш дерг. لم يجد عرف الجنة. Ялсаманин хьожа а кхетар ма яц цунна, يوم القيامة, къематдийнахь. Хьожа ца кхаьчча, ялсамани гур яц боху цуьнан. ТӀаккха боху, والأخبار في هذا المعنى كثيرة боху имам Ажуррис. Дийцарш хӀокху маьӀнехь деанаш шорта ду. ومرادي, суна лууш дерг дар, من هذا, хӀокхунах, النصيحة لأهل القرآن. Къуръан охӀлан насихьат дар шен лууш дерг. لئلا يبطل سعيهم, церан къахьегар эрна ца хилийта. إن هم طلبوا به شرف الدنيا, ва дуьненан сий уьш лах буйлахь. Лах буйлахь, حرموا شرف الآخرة, эхартахь долу сий дац, иза хир дац царна. إذ بذلوه لأهل الدنيا, хӀунда аьлча Къуръан цара дӀадалар бахьана долуш дуьненан охӀлан. ХӀунда طمعا дезаш في دنياهم, церан дуьне. أعاذ الله, АллахӀ ларвойла, حملة القرآن, Къуръан дагахь хууш берш, Къуръан шен кийрахь лелош берш, من ذلك, оцуннашех. ТӀаккха боху, فينبغي, там ма бу боху цо, لمن جلس يقرأ القرآن, вахийна волчунна, цунна тӀехь дерг ма ду Къуръан хьеха, المسلم يقرأ القرآن، لمن جلس يقرئ المسلمين, цхьа вахийна верг бусалба нахана Къуръан хьеха, أن يتأدب بأدب القرآن, шегахь гӀиллакх хила ма деза цунна Къуръан чохь долу гӀиллакхашех. يقتضي ثوابه من الله, шен ял Деле лохуш хила ма веза. يستغني بالقرآن, Къуръанца тоам беш хила веза, عن كل أحد من الخلق, халкъах массарех. Къуръанца тоам беш хила веза. Кхидолу халкъех массарех. متواضع في نفسه, охьатаьӀна хила веза шен дегӀехь. Эсала, ليكون رفيعا, ша хилар хилийтархьама, лекха хьалаайвелла, عند الله, АллахӀан гергахь. جلت عظمته, сийлахь веза волу. Метта хьахор ду вай Къуръан хьехар, Ӏеламнаха масала хьахош ду иза. Ял Къуръан ала деза, меги ца меги аьлла. Ӏеламнаха кхоъ мазхӀаб ду цигахь. Цхьаллоча цхьанна ала мегаш дац олуш хилла иза. Абу Хьанифан мазхӀаб ду. Иза гӀараяьлла риваят имам Ахьмадигара. Иштта дуккха салафашкара деана ду иза, цаьрца хӀуъа Къуръан хьехар, Къуръан цхьанна гӀаттаха ял эца ца мега олуш хилла цара. ТӀаккха шолгӀа берш, царах и мегаш дац аьллачарах ву Ибн Шихаб аз-Зухри ву, ӀатӀа ву, Абу Къилаб, Исхьакъ ибн Рахавай, шайх сабс хьадалуш долу ша дерг. Дахьак, Ӏабдулла ибн Шакъикъ, ша берш а цара Къуръан хьехарх ала ца мега олуш, цхьанна муьлххачу хьолехь Делан дуьхьа хила олуш. Ӏабдулла ибн Шакъикъас аьлла хилла боху: هذه الرغف الذي يأخذها المعلمون. ХӀара бепиг дакъош дуй, аша хьаоьцуш долу Къуръан хьоьхучара, من السحت олуш хилла боху цара. Ришва, оцунах лоруш хилла цара. Взятка яц, и оцунах лоруш хилла боху цара. Церан далил хӀун ду? Ӏубада ибн Самит радияллаху анху, цуьнан хьадис ду. Цу цхьана ахьлу суффа, цхьа миска нах хилла уьш, Мединат тӀехь хӀинца ю и меттиг, уьш Ӏийна меттиг, пайхамар маьждиг чохь, Равдатан тӀехь. Царах цхьанна иза кхечу нахах, цига Мединат тӀехь шен хӀусам йоцург, чу ваха чу йоцург, цига Ӏаш хилла маьждиг чу еанчу нах, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам царна рицкъ хӀума луш, кхобуш хилла уьш цу чохь. Царах цхьанна Къуръан Ӏамийна хилла боху цо. Ткъа вукхо шен цу Къуръан Ӏамадар бахьана долуш цунна Ӏаддал хилла-кх, лук бел хилла-кх, секхад. ТӀаккха пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам цуьнга аьлла хилла: إن سرك أن تطوق بها طوقا, хьайн лаахь, къематдийнахь и хьайн лагах и хьарчбан, من نار, цӀерах богуш болуш и хьайн лагах, И харц бахьана лууш валахьа, فاقبلها, тӀаккха хьайуьйсур бу-кх хьан, аьлла Пайхамара. Иза хьадис ду церан. Абу Давуда, Ибн Мажас далийна ду иза, Хьакимца бу-болуш ду аьлла иза. ТӀаккха шолгӀа хьадис ду церан, Ӏабдуррахьман ибн Шибл Ансаричо дийцина ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезара шена аьлла: اقرأوا القرآن, дешийта Къуръан, вукху чохь дийцира кхин цхьа, ولا تغلوا فيه, аьлла. ТӀех ма дуьйлалаш Къуръан деша, Къуръан тӀехь. ولا تجفوا عنه, дукха гена ма довлийла цунна, дедарло а йойла, деша туьйху ма Ӏойла. Вай маьӀна дийцира цо. ولا تأكلوا به, рицкъ ма доуьйлаш Къуръанца. ولا تستكثروا به, сов ма дуьйлий, дуьненан рицкъанах сов дийла а ма гӀоьттийла шу Къуръанца. И хьадис ду церан. Иштта Ӏимран ибн Хьусайнца дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: من قرأ القرآن, цхьаммо Къуръан дешахь, فليسأل الله به, Деле боьхийла цо оцу Къуръанца. فإنه سيجيء قوم, цхьа къам догӀур ма ду, يقرؤون القرآن, Къуръан доьшур ма ду цара, يسألون الناس به, нахе доьхур ду цара оцу Къуръанца. И хьадис даладо цара. Иштта цара Къуръан Ӏамдар важиб, иза Делан ахькамаш, шарӀий ахькамаш дӀакхачийта ду. ШарӀ иза важиб ду, ткъа важиб долчу ахча оьцуш ца хуьлу аьлла. ШолгӀа мазхӀаб ду, эца мегар ду аьлла. Иза Ӏумар ибн Хаттабигара деана ду, иза мегар ду аьлла. Иштта и деана ду Маликигара, имам Маликигара, ШафиӀигара, Ибн Хьазмигара, дуккха тӀехь Абу Хьанифат мазхӀаб болчарах, цара тӀаьхьа баьхкинчарах. Цара хӀун боху? Цара боху, дуьххьара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда яло гӀерташ цхьа къонах хилла, цуьнгахь мохь там-мархана дала хӀума ца хилла цуьнгахь. ТӀаккха иза: فقد ملكتكها بما معك من القرآن. Вало, аса хьан дола яьккхина хьуна, хьоьгахь долу Къуръан дай, цунна дуьхьал, цунна Къуръан Ӏамор ду ахь аьлла. Аса сурат, ши-кхо сурат хууш хилла цунна, иза дӀайохур ду ахь аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и Ӏамадар шен зудчунна. Иза цунна махьар меттан дина бакъахь. Ара эцар санна хуьлу и боху. Иштта шу кхин цхьа хьадис ду, Бухари чохь деана ду: إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. Уггар дукха хьакъ дерг, аша цунна ара ял эца хьакъ дерг, иза Делан жайна, Китабуллах, Къуръан ду шуна. Иза хьадис Бухарис далийна. Хьадис Ӏакъидам, те шархь тайпа далахь, ну, иза далийна цара. ТӀаккха вукхара мегаш дац аьлла, цара даьхкина долу хьадисаш, цара дуьххьара первый хьадис, Ӏубадат хьадис, иза гӀийла ду аьлла цара. ТӀаккха иза бух болуш ду вай аьлча боху цара. Иза маца дара цу хенахь? Цо хӀу, мича тӀе дуьгуш ду цара иза? Цо Делан дуьхьа Ӏамадо аьлла ният дина дӀаволуьйтур хилла боху иза. Цул тӀаьхьа цо и шен ният додар ца лаьа, цул тӀаьхьа цо ял эцахь, Делан дуьхьа аьлла Ӏамад, цул тӀаьхьа цо цунна ял эцахь, тӀаккха иза ду цигахь лууш дерг аьлла боху. Волуш хан дуьйна ахча оьцург барт бина верг вац цигахь лууш дерг аьлла боху цо. Делан дуьхьа хьоьга дӀа аьлла, цул тӀаьхьа ала дезар боху цара лууш дерг. ТӀаккха юха вукхара аьлла дерг дарий, Къуръан хьехар шарӀий ахькамаш дӀакхачийна ма дуй, дӀакхачийна важиб ду аьлча. Цу хенахь Къуръан хьехар важиб, цу хенахь начале хилла боху цара, дин долучу хенахь. ХӀинца Къуръан дӀаяздина ду, дӀакхаьчна ду, масала, хӀинца дӀахьехар важиб дац боху. Хьалха цу хенахь дӀахьехар важиб хилла. ТӀаккха кхозлагӀа мазхӀаб ду, цара хӀун боху? Эца мегар ду, нагахь санна ахь цигахь бехкам биллина бацахь. Ай, и хӀун боху ду? Ахьа, ахь суна ахчалахь хьоьху, ахчалахь ца хьоьху ца боху ахь. Хьан лууш дерг лур ю, лаахь ло цо, шеца лаахь ца ло цо, иштта хьехарца мегар ду аьлла боху. Иза Хьасан Басрис аьлла, ШаӀбис аьлла, Ибн Сирин, Ибн Сиринс, Товус, Ибн НахаӀи царна аьлла боху. Далил шу ду цара, тӀо магадаче далил шу ду цара, хьан оьшучу тӀаккха, тӀаккха юха Ӏумарс далийна хьадис, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يعطيني العطاء فأقول. Пайхамарс цхьацца суна лора шен аьлла, ас олура боху: أعطيه من هو أفقر إليه مني, аьлла. Лохьа иза, соьл къе волчунна лохьа аьлча, فقال, пайхамарс олура боху: خذه إذا جاءك من هذا المال شيء. Иштта окху даьхнех хьайн хӀума кхочий, хьаэца олуш хилла боху цо. وأنت غير مشرف ولا سائل. Хьо иза доьхуш а воцуш. Хьайн доьхуш а воцуш, хьоьга цхьаммо даьхни, хьайн арицкъ хьаэца боху. وما لا فلا تتعبه نفسك. Амма хьоьга иштта кхаьчна доцуш, цигахь хьайн иза лахаш, и доьхуш, къа ма хьега аьлла. Хьайна цхьаммо рицкъ хьадеана рицкъ ду, и хьаэца аьлла пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бухарис дийцина ду хьадис. Цундела наха хьаделча хьаэцаш хӀума дац олуш, аьлла олуш ду цара, амма а и ца делча, со доьхуш дац бахар, тӀаккха иза дика дац. Иштта мазхӀаб доцца аьлча, ахча хьан вариант, хьан вала олуш, ца эца хьажа, вала олуш, хьан цхьа хиг дохуш даьхни далахь. Амма кхийла хьан цхьа аьтто болуш иштта валахьа, ца делча ца хьоьхуш а волуш, жимма хӀоттар, хьан яц хӀума дац, иншааллахӀ, дукха Ӏелам магийна дела. Ну, амма вала олуш ца эца хьажа. Кхин а хьадис даккха аьтто балахь. Салафашка дуккха, хӀунда боху иза? Салафашка дуккха къамелаш деана. Масалан, вай дийцича, хьадахкаш шортта ду и дийца. Царах цхьацца хьадийр ду вай. Масалан, Мухьаммад Амин Шинкъити боху Ӏелам стаг хилла. Цо шен Къуръан, шен Адваъул Баян чу Ӏадали шайхан тафсир хьадало, ада кхетар боху. Цо и аяташ дац, пайхамарш олуш хилла: «ما أريد منكم من أجر», шуьгара цхьа а ял ца еза, ца еза тхуна, «إن أجري إلا على الله», сан ял АллахӀан бен тӀехь яц. ТӀаккха, «ويا قوم لا أسألكم عليه مالا», хӀай къам, ас шуьга цхьа а даьхни ма ца доьху. Ша волу пайхамарш олуш, пайхамарша олуш хилла боху цо. Цундела Ӏелам наха пайхамаршна тӀаьхьабаьхкинарш, церан везанаш хӀунда боху цо, пайхамарш лелийнарг леладар ду царна тӀехь боху цо. Рицкъанаш шунаш доьхуш ца хилла боху цо. Иштта тӀаккха салафашка вай дийца, вай цхьацца дийца хьахийча, Абу Ӏабдуррахьман Сулами бохуш табиӀи хилла-кх. Иза, Дала къинхетам бойла цунах, шен чохь карийна боху цо, эмкал тӀеюхуш, цунна цхьа кӀетош полоса хӀума шаьрга еана вахьа йоьттуш карийна боху. ТӀаккха и Ӏамр ибн Хьурайс бохуш ву, цо яийтина хилла иштта цунна. Хаьттина хилла боху Абу Ӏабдуррахьман Суламис цо: «ما هذا», хӀун ю хӀара? Цуьнга жоп делла хилла боху: «Ахьа цхьа хьенех кӀант Ӏамийнера, цуьнан дас яийтина хӀара». ТӀаккха فقال, цо: «رده», юхаерзае цунах. «إنا لا نأخذ على كتاب الله أجرا». Оха Къуръан дарий, и хьехарх, оха ял оьцуш дац аьлла. Иштта Абул Ӏалия бохуш, оха табиӀи ву, цо РафиӀ ибн Михран бохуш. Цо боху: «فقد قال عنه شعيب الحبحاب». ШуӀайб Хьабхьабас дийцина боху: «حابيت أبا العالية في ثوب فأبى أن يشتري مني ثوبا». Иштта цхьа шегара коч эца аьллера ша боху Абу Ӏалия. Ца ийцира боху цунна. ХӀунда аьлча كان شعارهم, церан девиз хӀун яра аьлча, «إنما نشتري بدراهمنا لا بديننا», олий. Оха оьцу хӀума, оха оьцург тхайн дирхӀамашца оьцу оха, тхайн дин дуьхьа ца оьцу олуш хилла боху цара. Иштта АвзаӀичунна цхьа мутаӀелам вара боху, Абу Мархьум олуш ву боху иза. Маккара хьавеанера боху, цига хьавогӀучу хенахь, цига цхьанна йоцуш йолу хӀуманаш еана хилла цигахь. Яамаш хуьлийла, хӀора йолчу махкахь йоцуш хӀуманаш еана хилла Маккара. ТӀаккха цо цуьнга, АвзаӀичо цуьнга аьлла хилла боху: «إن شئت قبلت». Валлахь, ас хьаоьцур منك, хьоьгара. «ولم تسمع مني حرفا», цхьа элп хезар дац хьуна соьгара, ас хьоьгара хьаэцахь, аьлла хилла боху цо цуьнга. ТӀаккха. «وإن شئت فضم هديتك». Хьайн лаахь хьайн совгӀаташ хьаэца, «واسمع», ладугӀу цуьнга хьадийта. فقال الرجل, оцу кхоламчо элира боху: «بل أضم هديتي». ТӀаккха ас сайн сагӀа, ас сайн совгӀат хьаоьцур ду, وأسمع منك الحديث, хьоьгара хьадис хьегначарах. Иштта Хьаммад ибн Салама, цуьнан вахана хилла, цуьнан мутаӀаллимех цхьаъ, إلى الصين, Китай вахана хилла. Цига хьавогӀучу хенахь, цига цхьа совгӀаташ дехна хилла цо, тӀаккха Хьаммада аьлла боху цо: إن قبلتها لم أحدثك بحديث. Ас хьоьгара къобалдахьара совгӀатех цхьа хьадис дуьйцур дац ас хьоьга. وإن لم أقبلها منك حدثتك. Амма къобал ца дахь, тӀаккха дуьйцур ду. Вукхо элира боху: لا تقبلها وحدثني. ТӀаккха ма эца суна хьадис деца аьлла. Цундела цара иза хьарам ду бохург ца хилла церан иза, хьадис совгӀат хьаэца хьарам ду бохург ца, амма цунах ларлуш хилла уьш. Иштта Ӏукъба бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, Мухьаммад ибн СаӀид бохуш. Вукху Ӏелам стаг хилла иза, нахьва хьоьхуш хилла цо, Къуръан хьоьхуш хилла. Дукхахьоле нахьва иштта хьоьхуш хилла цо. Нахьва Ӏарбо мотт буй иза, грамматика, цунна ахча оьцуш хилла цо. Амма Къуръанах оьцуш ца хилла. Цо كان يؤدب ابنا لأحد الكبراء. Цо адаб Ӏамош хилла цо, хьалха цхьа амир валахь, нана юкъа лоруш волу. يقال هشام الجزار. Хишам аль-Джаззар бохучун кӀанта, Хишам ибн Джаззарин, цунна адаб Ӏамош хилла, адаб бохург хилла цо вайна, нахьвий, сарфий, балагӀатий, юха шиӀрий, иштта. Амма Ӏарбо маттахь доьзна шадолу Ӏилманаш Ӏамош хилла цо. ТӀаккха فلما صار الصبي حاذقا, и жима волу кӀант уже Ӏилмангахь уже кхеташ ваьллачу хенахь, وأكمل تعلمه, цунна Ӏилма ша хьехна ваьлча, Ӏамо дезаш дерг ша. ТӀаккха цуьнан дас а шен кӀантана шайхана, Ӏукъба вуй, цунна динарш дахьана хилла боху. ТӀаккха вукхо и динарш деъча, فردها, юхатоьхна хилла боху цо. Юхадахьийтина хилла боху. ТӀаккха فظن أنه تقالها, тӀаккха цунна кӀанта дена хӀума хетта, цунна кӀезиг хетта юхатоьхна вукхо уьш аьлла, кхин шовгӀа даьккхина дӀадаьккхина вукхо аьлла боху: إني ما رددتها استقلالا, ас юхатоьхна ма дац и кӀезиг хетча. ولكن الصبي سألني أن أعلمه القرآن. Оха кӀанто соьга дехар дира, ша цунна Ӏарбо мотт Ӏамош вара, шен Ӏамош волчу Къуръан а хьеха шена аьлла. فاختلط تعليم النحو بتعليم القرآن. ТӀаккха нахьву Ӏамийра цунна, Къуръан Ӏамадар эделла шен аьлча. ولا أستحل أن آخذ منه شيئا. ТӀаккха аса сайн хьанал ца до цуьнгара цхьа хӀума эца. ولو دفع لي الدنيا, дуьне цо дӀадахьара. Доцца аьлча, Ӏарбо маттий, лугӀатий, и хӀуманаш, Ӏарбо мотт, сан мотт ма бай иза. И хьарамаш волчу хенахь, ша оьцуш дара даьхни, амма Къуръан цо Ӏамаде аьлча, Къуръан ца Ӏамада, юха ца тоьхна цо иза. ХӀинца Къуръан Ӏамаде шена аьлча, юха ца тоьхна цо иза. ТӀаккха Ӏамийча ша, и шиъ эдала дела, тӀаккха цуьнгара ца эцна цо иза. والله تعالى أعلم. Иштта къонах хилла и нах. Декъал волчу АллахӀа Ӏамош долу Ӏилман Делан дуьхьа хуьлуьйтийла вай, Ӏилманца эхарт лохуш хуьлуьйтийла вай. Декъал волчу АллахӀа лардойла вай, Ӏилма, Къуръан шадерг а, дуьненан дуьхьа Ӏамадарехь а, дуьненан дуьхьа, дуьненца хийцар а, дохкар а. والحمد لله رب العالمين. Хаттар долчо хаттар дала йиш ю.